Шупашкарта шахмат вӑййин регионти ресурс центрӗ уҫӑлчӗ. Кунта шкул ачисемпе студентсем валли турнирсем ирттерӗҫ, педагогсем валли вебинарсемпе семинарсем йӗркелӗҫ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова сюжетӗнче. Шахматла вылясси Гришинсен ҫемйинче пӗчӗк ывӑлӗнчен пуҫланнӑ. Вӑл тӑватӑ ҫултах ҫак вӑйӑ йӗркисене ӑша хывнӑ. Ун хыҫҫӑн ыттисем те кӑсӑкланса кайнӑ. Амӑшӗ Вера Рудольфовна 2017 ҫултанпа «Шахматы в школах» проекта ертсе пырать. Халь тата ресурс центрӗн кураторӗ. Центрта республикӑри мӗнпур шкулти вӗрентекенсем хӑйсен квалификацине ӳстерме пултарӗҫ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тутар Сӑкӑт шкулӗнчи учитель Илдар Козлов кунта хаваспах пӗлӗвне пуянлатма ҫӳрет. Эп шутлап питӗ кирлӗ, потому что эпир, педагогсем, ачасене вӗрентмелле, опыт тумалла. Вот, кунта килетпӗр. Кунта урӑх педагогсем килет Мускавран. Пӗр-пӗрне паллашатпӑр, опыт перенимать тӑватпӑр. Ресурс центрне 65-мӗш шкулта уҫни ӑнсӑртран мар. Кунта шахмат вӑййи уйрӑмах аталаннӑ. Учительсем те, ачасем те выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа та иртнӗ ҫул Раҫҫей тата республикӑри шахмат федерацийӗсем, педагогика университечӗ тата 65-мӗш шкул пӗрле ӗҫлеме килӗшӳ тунӑ. Шахмат енӗпе пултарулӑха аталантарас курссем уҫӑлчӗҫ. Пирӗн шкулти 50 учитель пӗлтӗр ҫак курсра вӗренчӗҫ. Интеграция шахмат программӑпа пӗлтӗртенпе эпир кӗҫӗн класс учителӗсем ҫак программӑна хамӑрӑн уроксенче ирттеретпӗр. Ачасем хаваслӑ, вӗсене килӗшет шахмат программипе вӗренме. Математика, вырӑс чӗлхи, чӑваш чӗлхи, музыка, ИЗО пур урока тенӗ пекех ҫак шахмат элеменчӗсене кӗртме пулать. Ресурс центрне мӗн кирлипе пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ. Кунта ачасене те, студентсене те, вӗрентекенсене те меллӗ пулмалла. Малашне кунта профессионал шайӗнче вылякан ушкӑн та йӗркелесшӗн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.